Сенсаций! Икымше гана Америкыште илыше марий калык Пеледыш пайремым эртара. Пайремышке марий калык йӱлам пагалыше чыла кумылан-влакым ӱжына. Пайрем 2023 ий 17 июньышто 11 шагатлан Калифорний штат, Лос-Анджелес ола, 32 Canyon Lake Drive адрес дене эртаралтеш. Пайремышке мотор марий вургемым чиен, весела кумылан толза. Иктаж-могай йодышда уло гын, ссылке почеш Дмитрий Криваксин деке ВК гоч лектын кертыда. First time in the USA, all the Mari people will celebrate their national holiday, Пеледыш пайрем, праздник цветов, related to the end of the planting season. This celebration will be held 3160 Canyon Lake Drive, Los Angeles, California, 968, on Saturday, June 17, 2023 at 9 a.m. Please wear your national Mari dress and bring your smiling and happy family and friends to share our Mari tradition. If you have any questions, please contact Dima Krivaksin. The contact information will be in the description. Сенсация! Впервые марийское сообщество в Америке в субботу, 17 июня этого года, проводит праздник цветов Пеледыш пайрем по адресу 3160 Canyon Lake Drive, Лос-Анджелес, Калифорния. Одежда национальная марийская. С собой взять отличное настроение и улыбку. По вопросам и предложениям обращаться к Дмитрию Криваксину. Ссылочка будет в описании. Окна ончыл сиреньжым, кӧ ончен куштен улмаш, мемнан мотор шольо.